Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahra ramadana syahran mubarak. Kataballahu alaikumus siyama. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para pemirsa soimin dan soiman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mari kita bersyukur atas nikmat yang Allah berikan kepada kita. Mudah-mudahan dengan semua nikmat yang Allah berikan kepada kita, kita menjadi hamba-hamba yang pandai bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam buat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Mudah-mudahan dengan banyak kita berselawat kepada beliau, kita diakui sebagai umatnya, serta insyaAllah mendapatkan syafaatnya di hari kemudian kelak. Amin ya rabbal alamin. Saudara-saudaraku rahimakumullah, kita sering berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, baik di pagi hari, di siang hari, bahkan di malam hari. Kita berdoa, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Kita meminta syurga kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita meminta kepada Allah supaya Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita daripada siksa api neraka. Namun hadirin rahimakumullah, selama hari ini kita yang merindukan syurga. Selama hari ini kita yang mengharapkan syurga. Dan selama hari ini kita betul-betul bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita, istri kita, anak kita, keluarga kita, mereka semua masuk bersama kita ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala. Namun kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada beberapa golongan manusia yang mana syurga cinta dengan mereka. Sebagaimana dikatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-jannatu mushtaqatu ila arba'ati nafar. Al-jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin. Syurga rindu kepada 4 golongan manusia. Selama hari ini kita yang meminta syurga. Namun kata Nabi, kebalikan dari itu, syurga pula lah yang akan merindukan dia. Nah, siapakah mereka yang dirindukan oleh syurga itu? Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talil Quran. Ya. Orang yang sering membaca Al-Quran. Orang yang hari-hari kosongnya diisi dengan membaca Al-Quran. Dan orang yang menjadikan Al-Quran adalah sebagai sahabat-sahabatnya. Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, orang yang menjadikan Al-Quran sebagai sahabatnya, kelak nanti di hari kiamat, Quran itu akan datang di sisinya dan memberikan syafaat kepadanya. Sebagaimana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Iqra'ul Quran, bacakanlah Al-Quran, fa innahu ya'ti syafi'an. Karena sesungguhnya Quran itu nanti akan datang dengan memberikan syafaat yaumul qiyamah, pada hari kiamat, li sahibihi, yaitu bagi orang yang membacanya, atau sahibul Quran. Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, oleh karena itu, mari kita tingkatkan untuk membaca Al-Quran, apalagi di bulan Ramadan, di bulan yang penuh mulia ini, di bulan yang penuh keampunan ini,
di bulan yang mana Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan semua amal-amal ibadah kita. Mudah-mudahan kita menjadi hamba-hamba yang dirindukan oleh syurganya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, kata Nabi Muhammad SAW, orang-orang yang dirindui oleh syurganya Allah Subhanahu wa taala. Wa hafizul lisan, orang-orang yang senantiasa menjaga lisannya. Orang yang menjaga lisannya daripada kata-kata yang tidak baik. Lidah memang tidak bertulang, tetapi lidah yang tidak bertulang ini dapat mematahkan hati seseorang, dapat memadamkan rasa cinta seseorang, dan dapat menjadikan satu dengan yang lainnya menjadi bertengkar dan sebagainya. Inilah lidah. Nah, dengan lidah manusia akan bisa tercampak ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Nah, dan dengan lisan juga manusia, ya, dan dengan lisan yang bagus, orang yang menjaga lisannya, maka syurga akan merindukannya. Ada istilah mengatakan salamatul insan fi hifdzil lisan. Selamatnya seseorang itu ketika ia mampu menjaga lidahnya, ketika ia mampu menjaga lisannya. Para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, kata Nabi Muhammad SAW, orang-orang yang dicintai oleh syurga, wa mut'imil ji'an, memberi makan orang-orang yang lapar. Artinya orang-orang yang senantiasa bersedekah, orang-orang yang saling berbagi kepada saudara-saudaranya. Maka mereka inilah orang-orang yang dirindukan oleh syurga. Para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah SAW mengatakan kepada para sahabatnya, sesungguhnya di pagi hari dua malaikat akan turun, dan dua malaikat ini berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Malaikat yang pertama, dia berdoa dan berkata, Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah kepada orang yang gemar bersedekah, berikanlah kepada orang yang suka saling memberi, balasan yang terbaik atas apa-apa yang ia berikan kepada saudara-saudaranya. Jadi malaikat berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika seseorang memberi atau berinfak, maka malaikat memohon kepada Allah supaya Allah memberikan balasan yang lebih dahsyat daripada apa yang ia infakkan. Kemudian malaikat yang kedua berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, ya Tuhanku, musnahkanlah harta bagi orang-orang yang bakhil, harta bagi orang-orang yang pelit, orang yang tidak mau bersedekah, atau orang yang tidak mau untuk memberi. Maka malaikat berdoa supaya Allah Subhanahu wa taala memusnahkan hartanya. Mudah-mudahan kita menjadi hamba-hamba yang dirindukan oleh syurganya Allah Subhanahu wa taala, dan Allah jadikan hati kita hati yang dermawan, hati yang suka memberi kepada saudara-saudaranya. Kemudian yang ketiga, kata Nabi Muhammad SAW, orang yang dirindukan oleh syurga itu adalah wasaimina fi syahri Ramadan, orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Nah, alhamdulillah pada saat ini kita masih berada di bulan Ramadan, bulan yang penuh keampunan, bulan yang penuh dengan rahmat, dan yang mana orang yang berpuasa di bulan ini, syurga akan merindukannya. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga kita menjadi hamba-hamba yang istiqamah dalam menjalankan ibadah puasa ini sampai akhir Ramadan, dan kita mendapat
gelar takwa dari Allah Subhanahu wa taala. La'allakum tattaqun. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.